Kikẹkẹ family ọghẹ, ya relocate ya America. So Mike have his own expenses. Yeah, I don't know what to do. I don't know what to do. Hey, mommy, it's okay. It's okay. It's okay, okay. I still love you. I still love you, darling. Darling. Ne uwẹ ta na. Egbe wẹ mẹ vbe ọtẹn mwẹ nodẹ. Igho ya fẹ ne uwa mwẹ, ne I ya fẹfẹ. Ọmọ na vbe a mu mwẹ igho vbe bank, ọ na vbe ye owa ghẹ ya mu mwẹ igho. Emwi ne ọ vbe rhunmwuda ẹre vbe mu mwẹ igho ba, e ya fẹ na wa gbe. Vbene a i wa ya guan na, avbe bank wẹ iran do mu owa. Eke ne iran ghi rrie na, iran ma rẹn. Na ne egbe ya wa wu. I na vbe khuẹn emwi na. I na vbe khuẹn emwi na. Ma rẹn. A vbe miẹn emwi ne ọ ye vbe na na. Ọ ma, vbene ọdafẹn rẹn, rhie vbe hin ruẹ na nẹ. I ma rẹn o. Vbene uwẹ ya ta, ọ wẹ iran ma ghi eke ne iran rrie vbe ọ rhunmwuda, ebanki a rre do mu owa ban na, iran khian kpa ye nene owa ni. Iran gha kpa ni, a de ke na ghi gha rrie. Mẹ ra, I ma rẹn na ni. Erha wa ye ebanki do mu owa ban na fo nẹ. Igho vbe guẹ ne ọ ya mu owa. Ọ mu ye emwi ọ so vbe fo, ọ so vbe ọgbẹn mwẹ guan. Na mẹ egbe ya wa wo mẹ, mẹ vbe na khian ọna ẹre. Ah! I na vbe khuẹn emwi na ye. I na vbe khuan avbe idobo na. Egbe ya wa wo mẹ na. I ma vbe miẹn egbe vbenian na vbe agbọn. Ọna i gha ye vberriọ. Ma yayi, ẹ khian do te a gu ima die emwa na ya. Ẹo, ẹ sẹtin, rhunmwuda orhuan ne ọ maa, iye orhuan ne ọ maa. Eno. Sokpan ọ si do a gu ima die uwa kpare ma ye emwa na. Unu na ka mwẹ igho ni. Ena ni, a nọ ẹn ghe. A nọ ẹn. Ne iran khian wa ya rra da vbe Ẹdo. Iran gha di uhan diguẹ. Ya tama, ya tama ye mwẹ vbe akhuẹ, ya khama, iran ma na miẹn eke yo, ne iran wa bu ima diguẹ. Uda ọghe ne ọ ma, eno, de evbare ne ọ re nẹ, ne I sẹtin rhie nẹ. Ah, eke na rhie evbare ne orinmwẹ, I vbe rhie nẹ. Ne iran wa ya zozo khian vbe Ẹdo, ẹ te owa ye rrọọ, igho ghi rre ẹkpo, iwinna ghi rrọọ. Ah? Ọ ma, imẹ ghi sẹ ọnii ne uwẹ gualọ ototọ ẹre, sokpan ọ wẹ irẹn vbe sẹtin vbe die emwa ya, ẹ i nọ wa sẹ, ma yayi, ẹ sẹtin. Na mẹ ya ka vbe fi ẹmwẹ, ya call ọmọ ye mwẹ vbe akhuẹ, ya tie ẹre. Ne ọ khama, te ọ ti tota, ọ ma ti tota yo, ọkpa ni deke ne iran khian tota yi. Iye mwẹ, iye mwẹ. Baba, ye khin vbe agbọn mwẹ Osanobua. Eje, owa mwẹ wa kpe. Yo, iye mwẹ, imọto ọkpa na i vbe mwẹ baba. Ye khin vbe agbọn mwẹ. Ye khin vbe agbọn mwẹ. Ya i khian vbe agbọn mwẹ, ya i khian vbe agbọn mwẹ. Hey! Ee, mo ye mẹ vbe ọ si ẹe. Kọ vbọ khin? Uwẹ! Iye! Ọdafẹn mwẹ accident. Uwẹ iye na! Hospital! Wa rre hospital! Ee, yẹn vbe ne u te, yẹn vbe ne u te wa gha. Iye, ẹghẹ te wẹ, irẹn sẹtin khuọ wẹ. Iye mwẹ. Ehe, wẹ zẹ gie mu ẹkpa, wa rhie kene iran na khuọ wẹ, ne uwa khuọ wẹ. U mẹ kene iran na khuọ wẹ. A rhie ọghe bọbọ ne ọ rre wa road. Wẹ wa rrie evba, wẹ wa mu a rrie evba. Mu imoto, mu a khian. Idedede. Ẹ ni mwẹ. Ya do vbe bọbọ ne ivie, ivie, ivie ni sẹ. Ki chi mu. Dọfọ mwẹ vbo yi. Ẹ ti ra. Iye obọ yẹ mwẹ. Hello. Ọ yẹ mwẹ. Emwi mwẹ kọ. Ẹhẹn, gbe ma nẹ. Ẹhẹn, gele vbe uwa rrie owa vbe na. Wa sẹ owa nẹ. Wa sẹ owa, ẹhẹn, wa vbe sunu. Hello, iye mwẹ ne u ta gu mwẹ guan, vbọ sunu? Iran gbe isa iwawa. A vbe do gbe isa iwawa yi. Ẹn. Ebanki ne ọ na ya mu mi igho. Iyo isa, iran ma ka vbe tu uwa nẹ, iran ma condition ọdafẹn ye, iran na vbe a gbe isa nene, ne iyo owa, a vbe iran ru ne uwa ya rrie na. Ọna vbe khin na. Ọma, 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 ivie, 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 ọma, ọma, wa die owa vbe ta. Wa larre, wa larre, wa larre. Ivie, ẹdẹ gberriọ ọdafẹn la moto, a die, wa die owa vbe dian. Ọma. Baba rre owa, baba rre owa. Ọma, ọma. This girl la ko ile evbare khọ owa. Kọ. Baba o. Kọ. Kọ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe ẹse ya fẹ. Iyore emiẹn wẹ yi. Wẹ sẹ vbe egbe. Ọnise, Ọnise, kevbe ne ima rhirhi ru nuẹn, Osanudazi, ẹ i ma wẹ. Eno, keke, ovbi ima ghẹ ọmọ ye mwẹ. Ma, ne a khian kha wẹ ẹghẹ ne emwi na rhiẹnrhiẹn, ma na gu ẹre rrọọ. Ọ i re vbene emwi ya ye nian, ma do gha lẹ nẹ. Ma ye rriọ. Di ima ma rhunmwuda ọmwa rhọkpa wẹ, ma vbe rhunmwuda ovbi ima, ọmọ ye mwẹ, ma vbe wẹ. So, sokpan fiama ekhọe nẹ. Wẹ sẹ baba. Sokpan, I rre kere na gba ọghe egbe vbe odọ. Vbe a tie mwẹ wẹ iran gbe isan ye owa. Rhunmwuda kere na mọ mi igho ne ima na sẹtin ya. Ọ zẹ ne iran na gbe isan ye owa. Levba sẹ evba, dọktọ vbe tama mwẹ sẹrriọ wẹ, irẹn ma yayi wẹ ke emwa do sikpa wẹ ọ ye iwinna. Ẹ i tọ nẹ, ẹ i tọ nẹ, ọmọ mwẹ, de ne winna yi, ọ wa winna. Wẹ wa sẹ emwi ne dọktọ tae, wa mu ẹtin na Osanobua, Osanobua mwẹ. Inu wu ẹre winna yi, ọni wẹ vbe ne uwẹ vbe ye na. Enu vbe tua wẹ, ọ winna. Wẹ ne I tama ruẹ. Ọ wẹ wẹ a rrie, wa khian. Wẹ sẹ kakabọ. Doctor, iran gba ọghọmwa kẹkan. Iran Osanobua nọ. Awua, iran Osanobua. Osanobua wa winna. Sokpan fiama ye ekhọe rre. E go work. Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Mọmẹ, mọmẹ, wẹ baba. Wa, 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 wa. Wẹ sẹ. Mọmẹ, mọmẹ, wẹ ibu ya. Wẹ ibu ya. Ije. Baba. Ẹ diguẹ mwẹ vbọ nọ. Ọmwa ne ọ miẹn ruẹ nian, ọ rẹn wẹ u dekun sikẹ ruẹ miẹn. So, rhunmwuda ọnii, ẹ i diguẹ mwẹ vbọ ọkpa. Ẹ ke wẹ na. Wa diguẹ wẹ vbe ọkpa ma, ọkpa ma vbọ. Wẹ sẹ baba, baba, na wa mẹ gu mwẹ kpọnmwẹ ọvbokhan mwẹ, rhunmwuda wa i ya mẹ. Mẹ i sẹ vbe egbe mwẹ. Ya nẹ, ya yọ. Igbo mwẹ kpaegbe. Ọnise. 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 Ya vbe ne wa gbọ. Egbe vbe di o da gbọ gbọ rẹ ba. Mẹ vbe ne wa gbọ. Wẹ o, wẹ o. Wẹ ra ye tọ. Ewẹ sẹ. Ye la wa. Ye la wa. Iwawọ ma ghi rre o, ọna ma sẹ ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si igbinna rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o, iwu imẹ ghi rre o, ọna ma sẹ. Koyọ. Mẹ wẹ ne ọvbokhan wẹ nẹ mwẹ wẹ rre. Emwi ne I nẹ mwẹ wẹ rre na khian wẹ, I nẹ wẹ ba na. I wẹ ẹ gie oyi emwi rhọkpa rriọ ruẹ vbe owa na. Emwi a rrọọ ruẹ ekhọe ne u ru, ne u nọ mwẹ, I mu egbe ne a ya rhie nuẹn. Emwi ne ọ zẹ mwẹ tae wẹ, ẹdẹ ya kpe itan wẹ eke ne a miẹn ọmwa sẹ, a gie ọmwa sẹ. Ọ wẹ ọmwa ne ọ miẹn ọmwa vbe ose ne ẹ gie ọmwa vbe ikhọrriọ. Owa na, owa ruẹ ẹre nọ. Kemwikemwi a rrọọ ne uwa nọ mwẹ re, ne u rẹn wẹ I gha sẹtin ru, nọ mwẹ. Ghẹ vbe gue mwẹ, I gha vbe rhunmwuda ruẹ khian ladian, I ya gualọ emwi na ni, ne I rhie nuẹn. Rhunmwuda, I rẹn ye obọ ne u gha ye mẹ, ẹghẹ ọ na vbe a gue ruẹ. Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ na ni, baba. Baba, I ye obọ ruẹ vbe egbe mwẹ, kẹghẹ wa de mwẹ odekun na ya sunu da mwẹ, baba. Wẹ sẹ, I kakabọ kpọnmwẹ Osanobua zẹ ne I mu ẹtin mwẹ yan ọkọ dodo, ọ khian sa wẹ sẹ. Isẹ. Baba, lahọ, ọse mwẹ Mike, ọ vbe ye vbe ọtẹn mwẹ, ma gba wa gu obọ egbe. Ugbẹn eso baba ne imẹ na do aro vbe uwẹ na, ọ vbe rre ẹdẹ eso ọ vbe do nẹ mwẹ mwẹ. Ugbẹn eso ọ vbe ru ikpẹdẹ eva ikpẹdẹ eha baba, ne u la wowo. A rẹn dọ na rre ne ẹ gha vbiẹ ọkpa de nuẹn, na ni la sẹtin na fi ẹe ma ruẹ. Ẹ ọse ruẹ nọ. Ma gba wa wanrẹn. Ẹ wọ khian do nẹ ruẹ. Ke a dee, u na do nẹ ruẹ, owa ruẹ na khin zẹ ne I ka tae, owa ruẹ nọ. Eke ne evbare na khọn ruẹ, eke ne emwa mwẹ na gbe ruẹ, u rhie evbare nuẹn, eke ne amẹ na khọn ruẹ wọn. Vbene I khare na, ayọn ọkpa mẹ ghi re mwẹ nian, sokpan emwi kẹre, I vbe mwẹ ọnrẹn zẹ vbene obọ mwẹ sẹ. Vbene I khare, wẹ ne ọ dee, ikpẹdẹ ya ikpẹdẹ nẹ, ọ na wẹ nọ rre. Owa na khin a le evbare nẹ ẹre. Vbene I khare, ọ dee vbe rhie ẹghẹ nọkhọ, ọ ya kpa, I wa wa vbe egbe. Baba wẹ sẹ, Osanobua deba ruẹ, baba vbe ẹse ne u ru mẹ. Osanobua. Iyobọ I dọlegbe legbe ruẹ fo, baba. Baba wẹ sẹ. Ke bẹrẹbẹ, u rhie ukhuan va na mẹ. Enu khin mẹ khian ya re ma. Ni zẹgiẹ rhie. Evba wẹ, wa ye mwẹ, u rhie, u rhie igho kherhe gie. Vbe ghe ne na? U rhie igho kherhe gie. Tama rẹn wẹ, I ya khuẹ. Ya. Ẹ ti mẹ ma tia, I ma vbe bọ ya sẹ owa nọ, ya, I ma vbe bọ ya sẹ owa. Ikpa mwa na, I na wẹ ya wa va ghẹ Osunde, I le gha sẹ ọghe Osunde, I wa ya do ne Osunde vberriọ. Osunde ta lọ wa gbọn. Ta lọ, ta lọ, ta lọ, ta lọ, ta lọ, ta lọ, ta lọ. A i ni ọkpa dekan. Ha! Ma o. Ya khin wa kpa wẹ sẹ tota. Tota, ya mẹ. Ẹ, u ma miẹn ọtẹn mwẹ mudia nẹ, u ma miẹn. Baba, lani. Kọ ye, lani ye. Ọ vbe ye sẹ, baba. Kọ ye. Ẹ, baba, gbe okhuo, I tota ye vbe uwa vbe otọ sin. Kọ, baba. Vbene ọ ye na nẹ, u ma na ya tota, ọ i nọ si ọmwa. Rhunmwuda vbene uwẹ mudia na, wẹ ọkpa kan wẹ ya mudia, nọkpa ne ọ rrọọ, u ma rhie ẹkan otọ. Ẹkun mwẹ, ya wẹ ne I rhie ẹkan otọ, ototọ ne ọ ye vbene ọ mu mwẹ rrie. Ọ fo, ọ fo. Kọ, baba. Ọ fo. Vbene ya fẹ wa wẹ mẹ, ọ wa wẹ mẹ. Ọ na rre, ọ ma fo. Ovbi uwẹ ne ọ rrọọ, ẹ na, ọ wẹ obọ khia rẹn, a khuẹ, uhunmwu o, I ya khuẹ ẹko. Mẹ ma emwi ne ọ i wọ ni. De ne ọnii sẹ, ọnii sẹ ya wọ na. Ọnii sẹ, ọnii sẹ. Ye, baba, emwi ne ọ ka obọ da mwẹ vbọ na khin wẹẹ, vbene ọvbokhan mwẹ ye na, deghẹ ne emwi na ma mẹ ẹre nọ, I te emwi ne I gha ru. Deghẹ de emwi ba na sunu da mwẹ nọ, I ke ghi owa khian odẹ, I ya mu ọvbokhan mwẹ gha rrie ẹvbo ebo, ọvbokhan mwẹ ya gba ore egbe. Sokpan ẹre wa rre odẹ. Orhuanmwẹ. Orhuanmwẹ, ọnii sẹ. Orhuanmwẹ, ọnii sẹ. Avbe na ya fẹfẹfẹ ne uwẹ wa ta na, Osanobua rẹn ne ọ si ẹre. Osanobua ọkpa ne ọ rre ẹkete na, irẹn emwi ne ọ si ẹre. Mu orhiọn wẹ sotọ. Ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọkpa, amẹ ne ọ bi, ọ gha rrọọ. Do ra ye, baba. Erriọ ne u rhuan, ude ebe na, ẹ ma sa nọ je, ẹmwẹ ọkpa nọ gbe, ọkpa nọ hẹ. Ọ ma sẹ ghi ba uwa o. Ọ ma sẹ ghi ba uwa o. Ne egbe mwẹ, ne egbe mwẹ ni mu o. Ne egbe mwẹ, ne egbe mwẹ ni mu o. Ọ ma sẹ ghi ba uwa o. Ọ ma sẹ ghi ba uwa o. Iye o. Orhuanmwẹ. Dọmọ aba. Tota. Tota ne ọ gie ima guan. Tota. Orhuanmwẹ. Baba. Emwi rhọkpa rre agbọn na ne ọ ye odọ ne ẹ rhie otọ. Ẹdẹ ọkpa khẹ ẹdẹ ọkpa, Osanobua ne uwẹ ye na, ọ sẹtin do sọkun rre wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne ima ghi la vbe otọ agbọn na. Eke ne uwẹ, wẹ eke ne uwẹ na rọrọ fo nẹ, evba ni rẹn na guakpa khama ruẹ wẹ, irẹn a i ghi fi emu gbe ruẹ. Ẹ baba. Ya mẹ ve. Baba, mẹ emwi ne I wa gbọn ẹre. Ya mẹ ve. Ne agbọn na sẹtin wa ru mwẹ vbene iran. Akuerre a gha kuerre, ọ ye uwẹn muẹn. Ẹ ba ẹre. Nani. Nani. Ne ọ mu ye mwẹ ke khuọnmwi na. Ẹmwẹ ne ọ mu ye mwẹ tama nọ kekeke. Ọ mu ye mwẹ wẹ iran wa rre emu na. Ọ wẹ okpia ọkpa do a miẹn obọ iran vbene a wẹ ne iran viọ owa. Ọ wẹ ne irẹn sẹ ọdafẹn iran ẹre ne iran viọ owa. Iyayi wẹ emwi ne ọ ka sunu gberra, ọ keghi rọnmwẹ ọdọ, ọ dẹgbe dee na. Jesu wa emwi dan. Hey. Jesu wa emwi ọ ye vberriọ. Jesu wa emwi dan vbe na ye na. Te uwẹ kpa rre evba vbe ọmọ ye mwẹ gun mwẹ guan. U rhie a kha Jesu wa emwi dan. Ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ, ọ i gegege avbe ẹnu a mwẹ ma jere. Iye na, iye ghi rre agbọn ne a nọ ọta, ne a gu guan. Wa khian khian ọna ẹre. Ọ sia ẹre. I ma rhie obọ ye egbe ne ọ ye vberriọ. I ma rhie obọ ye emwi ne ọ ye vberriọ. U ma rhie obọ yọ. Ẹo. U ma rhie obọ yọ, wẹ ru ẹdẹ owu. Nani? Iran wo na sẹ egbe ne ọ sia ẹre, ne ọ na wọ ọghẹ ne irẹn vbe wọ ọghẹ, ne egbe miki na ọ khin iran eva. Nọkpa vbọ, ne u ta keke na, I ma rhie obọ yọ ruẹ. Wẹ wa ta keke na. Ẹo. Ẹdo ya kpe itan wẹẹ, mẹ ne ọmwa Ẹdo a ye vbe ovbi ogbodu, ne ọ rẹn eke ne amẹ na gbẹ, ọ ma rẹn eke ne ovẹn na ka ẹre. Ọ wa ma. Wẹ rẹn wẹ ọmọ okpia na guan kan na, ọ mwẹ iyobọ ne ọ gha ye ne uwẹ ẹghẹ ne ọ na guẹ. Wẹ rẹn wẹ ọ gha mwẹ igho eso ne ọ gha ya ne uwẹ, ne ọ ya mu owa na khian, ẹghẹ ne igho na guẹ. Nẹ ẹmwẹ ọnii a ta na. Ena na mẹ i guẹ na nia, then u khama wẹ ne ọ kpa. Ọnii a ta na, ọ gha i wu vbo? Nene ukpẹ na i wu vbo, ovbi uwẹ ne uwẹ biẹ, ọ na vbe wu iran eva do wu kugbe vbo? Iran eva sẹ egbe a re, ọ ma sẹ iran eva do wulo. A te vbene emwi a ya ma ẹre, wẹ te wẹ, erriọ ọ gha zẹ igho, erriọ ọ ma zẹ igho, mẹ gha mu uwẹ ọ ma ma. Ọ gha ma, orhuan ne ọ ma, ẹ gha nọ, irẹn. Sokpan, vbene emwi ghi ye na, vbene u ghi do a ye wẹ, ne okpia wẹ, ne ọ sẹ ọdafẹn, ọ sia ẹre, e da do ghe wẹ ọghẹ, vbene ọ rre otọ ni, wẹ wẹ mwẹ vberriọ ni, u wẹ wẹ mu vberriọ a. Lahọ, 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 lahọ. Vbene I khama ruẹ wẹẹ, I gu ruẹ vbe obọ vbene uwẹ ta na, rẹn i zabọ ke wa hu obọ. I vbe obọ vbọ, I do ya khama, vbene a na miẹn wẹẹ ọre uwa khiẹ na nia, ọre uwa emianmwẹ na, I do ya khama wẹẹ ne ọ sẹ okhuo ne ọ rhia ẹre, rhunmwuda ọghe ovbi mwẹ. Mẹ ma wu ne uwẹ tama rẹn, mẹ ọ khian tama ovbi mẹ, mẹ ọ biẹ ọe, mẹ ọ tama ẹre wu ne ọ sia ẹre. Ẹ vbe tama ẹre, rhunmwuda I ma ya gie. Vbọ ni na tama ẹre? I gie owa mwẹ na, I wẹ ta na, I gie owa mwẹ na sọnnọ. I ma ya gie ọhun. Ọnii ma kan mwẹ. Azẹ gbe vbe oluko ma rẹn. U ghi gha u ya khama ẹre mẹ ma họn. Rhunmwuda ọnii, I ma rhie obọ yọ ruẹ. Na mẹ, mẹ ma wu ne uwẹ rhie obọ yọ, I wu ne I wa tama ruẹ. Rhunmwuda te imẹ a tama ovbi mwẹ ne ọ sia ẹre. Iye te na ọ vbe veva ua, ne ke do sa mwẹ yọ. I do na wẹ ọmọ ni, ọmọ ukpọmọkpa ni mwẹ, ne ọ do gu yọ ọmwa ua, rhunmwuda okpia. I kue, ya khama ẹre. Ọ sia ẹre o. Ke ima ti kẹgbẹ ye uwẹ. I ma mu gie mwẹ. Ah! I ma gie uwẹ ọhunmwu rhie na. Hey, Osanobua, ọmwa wẹ irẹn ghi rrie owa, ẹmwẹ nọ a. Ẹmwẹ nọ na kevbe miẹn ọmwa ne ọ vbe a dia agbọn. Ẹ nọ nọ a. Ọkhuẹ, ọkhuẹ vberre, ọkhuẹ mẹ ru sia, ẹ ọkhuẹ, vbe a ru wẹ re? Vbe a ru wẹ re ọkhuẹ? Ẹmwẹ nọ, emwi ghi rrie owa, ẹmwẹ nọ, ọkhuẹ, ẹmwẹ nọ a. Vbe a ru wẹ re? Emwi ghi rrie owa, ẹmwẹ nọ a. Ọmọ yẹn mwẹ, ne a na miẹn wẹ u ma ne u bun mẹ a dee, mẹ ọre ọdafẹn. Emwi kherhe ne I rhie nuẹn, ọ i sẹ ne egbe ne I mu wẹ. Ọ ma. I wi ghi dee, ẹmwẹ nọ. Ọ ma, emianmwẹ nọkhua, ẹ i a rhie nuẹn na. I wi ghi dee. Ne ọ si wẹ wu. I wi ghi dee. Wa miẹn, ọ ya miẹn. Osa gha ta yi ma gha miẹn efa. Osa, Osa. Isẹ. Emwi hia ne Osa ru ima gha khian o. Isẹ. Iyima. Pastor. Esther, igho si ovbi wẹ, ọ do tama ima ighẹ egbe ma rran. Esther, wo si, wo si. Ọni ọ yi ima la wẹ, ọghe ikpẹdẹ iran. Ẹ na vbe gba vbe ikpẹdẹ iran na, ẹ na wẹ ne I lele a dee. Iyima, ovbi wẹ na, ovbi ẹzẹ gidigba, ẹ nọ Osa wa rrie ẹre. Ovbi ẹzẹ vbe ovbi ẹzẹ, ovbi iye ẹzẹ ẹ nọ. Iyima, a na hin. A wa ẹn. Pastor, dọmọ sir. Afiangbosa, ọguẹrọ. Isẹ sir, dọmọ sir. Amen. Emwi ne ọ sẹ egbe ẹre, ọ vbe ya sẹ egbe ọdafẹn ọnrẹn na. Ne a na miẹn wẹẹ ọdafẹn ọnrẹn ọ tota ye vbe ọkpa. Rhunmwuda ọdafẹn ọnrẹn, ovbi wẹ na ne ọ rre odianmwẹ, ne ọ wẹ rẹn khian kue ne iran ọmọdọ, ọ sẹ egbe ọdafẹn uwẹ na. Banbanna nian, miẹn emwi Osanobua mẹ fi ru, rhunmwuda Osanobua ọ gha ye uki dọlọ asọn. Wẹ sẹ, Pastor. I ma na erhunmwu. I ma na erhunmwu. Wa kpaegbe, wa da na erhunmwu. Pastor, wẹ sure wẹ a gha na erhunmwu, ebi a ra ẹ. Wa kpaegbe na na erhunmwu, wa wa rẹ kakabọ. Wa kpaegbe na na erhunmwu. Pastor. Pastor, dọmọ sir. Uwẹ sẹ kakabọ, Pastor. Ena ne uwẹ ta na, mẹ ma dẹ kan odẹ, Pastor. Dọmọ sir. Osanobua mu egbe ra. Isẹ. Ya na erhunmwu. Amen. Ya na erhunmwu. Vbe eni Jesu. Amen. Vbe eni Jesu. Amen. Udasi, akpama, orhiọnlẹ. Baba, ghi ima nian ghi ma mudia, ma rre ototọ uwẹ, rhunmwuda ovbi uwẹ ighẹ ọnọyẹmwẹ ọ yi ima rre. Baba, gie ẹtin wẹ winna nian, kogba kogba, kogba kogba, ne a i na mu ẹkpa vbe odianmwẹ, ma fa nọ ẹwa, ma fa nọ ẹwa vbe eni Jesu, ma fa nọ ẹwa vbe eni Jesu, ma fa nọ ẹwa vbe eni Jesu. Te ọmwa kọmwa ne ọ rre odianmwẹ ni, ne ọ i do gha gu ẹkhọ vbe oke, ne ọ i do gu ẹkhọ vbe agbọn, Baba, ma fa nọ ẹn, ma fa nọ ẹn, ma fa nọ ẹn, rhunmwuda wẹ ọ yan ni ya, rhunmwuda wẹ ọ Vbene ima ta ẹdẹfi, Osa gha ta, ọ ta nẹ, rhunmwuda yọ ekhara ne ima ya ya gue. Okpia ni, a ya nian. Ọdafẹn ni, izaghi iran eva nian. Ọdafẹn ni, izaghi iran eva nian. Ọdiọnmwẹ ni, erha Osanobua ya gie ọẹn. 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 Osa gha ta to sẹ. In the name of Jesus. Osa gha ta. Osa gha ta ghi ma na mi rhie fa. Tọsẹ, Osa gha ta ghi ma na na gota o. Tọsẹ, eni ya mẹ. Pastor, Pastor, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, Pastor, wẹ sẹ o. Osanobua, Osanobua, wẹ sẹ. Osa wẹ nẹ rhunmwuda, a i miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Pastor. I ka tama uwa wẹ Osanobua, a i miẹn emwi ọkpa ne Osa sẹtin ru. Wẹ sẹ rre, wẹ sẹ rre. Ọ ya wẹ sẹ. Pastor, wẹ sẹ. Ọ ya wẹ sẹ. Hallelujah, wẹ sẹ rre. Tota, tota ghe. Dọmọ sir, la guan yi. Director of Custom. Dọmọ sir. Mẹ nọ, mẹ wa nọ sir. Egusi mwẹ nọ sir. Mẹ ọ yan egusi nọ a seize. Yes sir. Sir! I release the sir. Eh? Egusi nọ sir. Pastor! Baba! Pastor, wẹ sẹ. Awọ ma ghi rre o, ọna ma sẹ ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si emianmwẹ rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o. Awọ ma ghi rre o, ọna ma sẹ ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si emianmwẹ rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o. Ekhọe ọmwa kpọnmwa, u ma miẹn ghe ekhọe ọmwa ne ọ si miẹn ọmwa o. Ekhọe, ekhọe mwẹ. Ekhọe ọmwa kpọnmwa o, wẹ ma miẹn ghe ekhọe ọmwa ne ọ si miẹn ọmwa o. Ekhọe, ekhọe. I wa wọ ọmwa ghi rre o, ọna ma sẹ ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si igbinna rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o, iwu imẹ mẹ ghi